Новый Chevrolet Cruze хэтчбэк. Объект повышенного внимания. Оплата коммунальных платежей на Почте России позволяет быть уверенным в том, что в вашем доме всегда будут свет, газ и вода. Теперь все виды коммунальных платежей можно оплатить в отделениях Почты России. Почта России. Прием коммунальных платежей. Я знаю, что любят мои дети и что им нужно. Поэтому использую только лучшие ингредиенты и многое стараюсь готовить сама. Например, колбаски. Берем Магино второе для домашних колбасок, смешиваем с фаршем, достаем из упаковки оболочку, разворачиваем, наполняем и ставим запекать без масла. А кто хочет добавки? Я! Магино второе для домашних колбасок по-французски и по-баварски. Приготовьте домашние колбаски на природе. Поединок. Защита. Во всех десятках. Нападение. Вы посадили в клетку. Принципы. Позиции. Личности. И мы уже все не согласны, согласны. Ой, Геннадий Андреевич. Сегодня Его арестовали. Я прощаюсь до Москвы. Это правда или это ложь? Компромиссов Помолчите! не будет. Будет поединок. В четверг в 22:50 на канале «Россия». Сэлам гуапэ фызох, хъыбарыщӏэхэм я зи чэзу къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэр. Щӏыналъэхэр дяпэкӏэ къулейрэ къулейсызкӏэ зэхэддзынукъым, налогхэр хэдгъэхъуэнукъым. Урысей Федерацэм и президентыр Къэрал Советым и зэӏущӏэм иужьрейуэ къыщыпсэлъащ. Лъы тынымкӏэ урысейпсо акцэ Налшык къалэр сыт щыгъуи хуэдэу абы нэхъ жыджэру хэтщ. Урысей Федерацэм и Къэрал Советым и зэӏущӏэ Мэзкуу щызэхэтащ, ар иригъэкӏуэкӏащ Медведев Дмитрий. Зэхуэсым щытепсэлъыхьащ правительствэм илэжьыну хузэфӏэкӏахэм къищынэмыщӏауэ къэблагъэ зэман нэхъыщхьэу къапэщылъхэми. Къыхэдгъэщынщи, илъэсиплӏым къриубыдэу иджы япэу зэхыхьэу аращ Къэрал Советым и зэӏущӏэ зыубгъуар. Иужьрей зэхуэсыр 2002 гъэм зэхэтауэ щытащ. Ди республикэм и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен Кавказ Ищхъэрэ щӏыналъэм къыбгъэдэкӏыу иджы етӏуанэрэ хэтащ Урысей Федерацэм и Къэрал Советым и зэхуэсым. Зэрыхуагъэфэщауэ, Медведевым и къэпсэлъэныгъэр теухуауэ щытащ президент къулыкъум тетыху зэфӏигъэкӏахэмрэ къэралым и къэкӏуэнумрэ. Унагъуэ хуэмыщӏа куэду зэрыщыӏэмрэ коррупцэмрэ ди бий нэхъыщхьэщ. Илъэс блэкӏахэм нэхъ дызэрыгушхуэхэм ящыщщ кризису щытами, ди экономикэр къызэрымытӏэсхъар, уеблэмэ зыужьыныгъэ гъуэгум дызэрытеувар. Президентыр къытеувыӏащ хьэрычэт ӏуэху зегъэужьыным теухуауэ къэралым щызэфӏагъэкӏахэми. Бизнесыр апхуэдиз къэпщытэныгъэм щытыкӏэ гугъум ирегъэувэ, махуэ къэс тхылъымпӏэ гъэхьэзырынми зэман ехь. А практикэр дяпэкӏэ щыӏэнукъым, жиӏащ абы. Апхуэдэу къэралым и унафэщӏым къыхигъэщащ налогхэри зэрыхамыгъэхъуэнур. Нэхъ ехъулӏэныгъэшхуэхэм ящыщу Медведев Дмитрий къелъытэ иужьрей илъэс тӏощӏым елъытауэ сабийуэ дунейм къытехьэр нэхъыбэ зэрыхъуар. Абы къокӏ цӏыхухэм къэралым и къэкӏуэнур фӏы хъуну зэрыщыгугъыр. Щӏыналъэхэм я унафэщӏхэр псом хуэмыдэу щыгуфӏыкӏащ налогхэр дяпэкӏэ къыхуагъэнэжыну президентым зэрыжиӏам. Апхуэдэу щӏыналъэхэм хуитыныгъэ иратынущ федерал центрым къыхуиутӏыпщ мылъкур зэрыхуейуэ къагъэсэбэпынми. Зэӏущӏэ нэужьым Къанокъуэ Арсен къэралым и президентым и къэпсэлъэныгъэм теухуауэ и ӏуэху еплъыкӏэр къигъэлъэгъуащ. Республикэм и унафэщӏым и пресс-ӏуэхущӏапӏэм къызэритымкӏэ, абы гуапэ щыхъуащ Медведевым налогхэр хамыгъэхъуэну зэрыжиӏар. Къанокъуэ Арсен къыхигъэщащ налогхэм зэрыхамыгъэхъуам и фӏыгъэкӏэ хьэрычэт мащӏэмрэ ику итымрэ республикэм зэрызыщаужьар, дотацэ щӏыналъэхэм я бжыгъэм дыкъызэрыхэкӏар. Апхуэдэу Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым мыхьэнэшхуэ иӏэу къелъытэ дяпэкӏэ щӏыналъэхэр къулей.